All India Karbi Student Union atum pen kesung kachetongdet ahemtun atum aphan kerap pajirdak. Lakhai 25 Nilip constituency keparlo Chokihola havar Lindok Rongpi arong edon ahem katikuk thektik lapen Amarsing Singnar ahem me chopidet pen ajok kedo athai ave. Kecho kejun ason kave apor ahut alanglitum All India Karbi Student Union abitung pen amat humri damsi kerap pajirdak. Jasemet, sanglin phoket, phirui athe, dali, jangthu, karahi, harsun ke-er, sabun, biscuit lapen pe ri haihui kerap pajirdamsi kesungdet ahemtun atum aphan aning pathedam. Lapen non kevangji Phre chiklo nangle lote Nilip ahavar along All India Karbi Student Union pen branch ta sengponji puta alanglitum pen kachesik kachedang ponbomlo puta chethanpon. Lasi riso ejang atum rat asai keklemji ning kehang atum jongsi All India Karbi Student Union along kachelangdunji ning kehang dole pute alanglitum pen song along kedengponji aphan ta tovar cholangdinglo puta chethanpon. Pini old age pension longdun ma nang? Nangpi. Cholo pension lo. Cholo, cholo. Orunodoi poisa ta longlo bo? Orunodoi longlo. Orunodoi bang ave to bo. Klem pidun non bang government non hai kerap. Ya, tapi lo Orunodoi bang pidun bo. Oh, oh. Old age pension nang long alo mati. La non bang non lang. Ripak ke hai hut aho. Em ke dong. Old age pension na la. Non BJP de. Non la BJP de. Pini jasemet nanglitum la All India Karbi Student Union pen jasemet dak hem me kecho lapen hala don kaprek nanglitum la donni kerap kepajir pon, lasi laso aputhak nangli kehumri lapen kerap kepajir pon aputhak than pon ik tha. Aphrangsi nanglitum media korte atum aphan akero pilo, nelitum ladak nangkahumri along nanglitum sitame vang pen birta nangkerap dun apot. Nelitum All India Karbi Students Union pen pini ladak Nilip ahavar along Paniram Singnar arong amekar Singnar hem bang me chodet pu, niphai 20 arni nelitum social media along thekdun longlo. Laso atengsi nelitum la song along klemrappet songjapo atum an chingvaisi thangnat ta itum ejakong ave puvoiphit ta hem rit me kechodet abangphu atum ke ningduk ninglak chiru charnap pensi kedo nanglo. Apotsi ilitum dam pen ning pathe dam nang. Lamthe ejakong le avedet ta kerap kepi pajir mo avedet pusitame lamthe isi pen sitame aning kepathe dam, ning arong damji aphan dam nang pu labangso chesik pensi nelitum vang-iklo. Lapen ladak nanghumrilo. Nelitum ladak nangkahumriji aphan nelitum ejakong ta kedo-o kalidet apotsi atumi pen elong longni atum aphan ba inut banghini atum aphan kechohang ba choningrilo, lason akesung do nangrapdun ik tha pu pen ajok inut banghini atum ningme pen sang sitame nangpidunlo, lapen ke alu sitame nangpidunlo, lapen hem along kenangji ason kasu, phole, kerahi, lapen ke sabun, jangthu hai sitame nangpidunlo. Lahai ahormu nelitum vansi pini ahemphu aphan nelitum pi pajir pon longlo. Lapen ke nelitum song ahin pen sitame masapsap pu chirungsi pe ri pak pakni lapu sitame nelitum vanpi longlo. Lapen ke laso alam nelitum atumi Diphu ahithi along Miss Sherlyn Beypi, alangli ke ranger, Bokajan Range Office along, alangliphan nelitum laso abirta pi pen alangli bang ning keme pen tangka sitame 2000 nangpidun. Laso tangka sitame nelitum ahemphu aphan pi pajir long-iklo. Lahisi lo, lapen elong bang ke nelitum ladak Nilip ahavar ma lo, Lindok Rongpi arong amekar hadak tame Karlitang Lawrence Rongpi ahem sitame nelitum humri damlo. Hadak nelitum ke chinine sitame hadak nelitum klemrappet asongjapo nangthanlo. Hadak ahem atum kaiketa kecho mo ave, kejun mo ave, keduk kelak alongsi do, chongdat pen lok, lapen ke asopo aklengsi sitame choklem chodam un-edet. Sarpi inutvetsi choklem rok, asopi pen lasonsi birta longlo. Lasi netum hadak sitame humri dam pen sang, han, lapen ke methang atangka netum chingrungsi hadak abangke tangka sitame pitekang longlo. Asarpi ta keso hadak ke amoi kachinglok pu bon, kachingkoi pu, lahai biji daru kachipiji aphan, dawai kachinai aphan ta ajakong ave pu alang nangchethan unsi netum thangnat ta pitekang mo ave bonta methang akhim asap sap pu chirung pensi netum hadak tame tangka maha pitekanglo. Lapen non an akerap an abangke netum jakong dotchit an abang hadak tame pitekang longlo. Lalo pini netum ladak Nilip along nangkahumri alamthe abangke lason ni henlo. Pini non jasemet ladak All India Karbi Student Union pen nangtum aphan kerap kepajirji aphan alangtum ari sangho atum penang kevang do. Lasi laso kerap kelong aputhak nangli kopilo kepuji? Neli ke laso kerap kelong aputhak ekdom ning karong ongsi thangta mane alanglitum aphan kechorudunji athai mase udalo. Ning kangsam ong, ning kachethe pon ong. Alanglitum kevang apot ansose Arnam ahirjume pedonang, lapen alanglitum asong ansose chethe pading nang pusi neli alanglitum aphan sitame keru piponlo. Lapen Miss Serlin Beypi, Bokajan Ranger, alangli sitame nelitum abirta kelong pen nelitum aphan nangkerap nangkepajirdun apot alangliphan sitame keru piponlo, lapen alangli kai along sitame ansose Arnam le ahirjume pachepidun ver nang pusi neli lamthe ponsi ripon chenglo kechoro alamthe ke. Lakha 26 Duarbagori BJYM atum pen patir piponsi Prime Minister Shri Narendra Modi 75 birthday celebration arni pachetongdunsi Tara Adong Council entry tax gate pen kekang adong tovar krongthom an Namo Yuva Run 10 kilometer an kekat chepate pon. Labangso Namo Yuva Run kekat chepate patir pipon lake Bharatiya Janata Yuva Morcha Duarbagori Mandal President Roman Teron, General Secretary Bijoy Rongpi, Social Worker Robinson Hanse, Social Worker Gulsan Tisso, Robinson Tokbi atum pen bangso Namo Yuva Run kekat chepate patir piponsi 6:30 AM pen Tara Adong Council entry tax gate along pensi pangcheng pon. Lapen Duarbagori BJP Mandal President Amoron Terang, Deithor LAMPS Chairman Projen Rongpi atum pensi bangso ajaimek ingpu ponsi cheng ponlo. Non kethurmi ove kimi atum aphan isi rakiar pen kepajok ponji aphan sitame awareness program kedeng pon asonlo. Lapen ove kimi atumsi isi ok pran pen ta kemesen nangtheklo puta ningje. Lapen 7:30 AM apor ahut kekang adong tovar krongthom alongsi Namo Yuva Run kekat chepate pajut ponsi, bangso amei along President Roman Teron pen patir piponsi kachopha alohi pon lake kekang adong BJP Local Committee President Ramsing Terang, General Secretary Sarlongki Teron, Duarbagori Sakti Chandra in-charge Rajiv Singnar, lapen ex KPLT Longjong Timung pen chenglok, ongdung arat atum chetongdun rinti pen ke participant dun lake, pinso arlo pangrumpet pen bang 70 sose atum chepatedun. Pinso ahin pen Arjun Chetri pensi first winner chepalong pon, Subon Thapa second anong-e chepalongdun, Sarkiri Rongpi kethom anong-e chepalong pon, Sarbarim Teron abang phli anong-e chepalong pon. Roman Teron pen kethan pon ke, Serlibon Teronpi aphrangsi anong-e, Rupdihun Terangpi hini anong-e, Nimen Terangpi kethom anong-e, Korim Hansepi, Monica Hansepi ingdeng phli anong-e chepalong ponsi mesen me-et pen pachun pon puta President Roman Teron ahin pen ningje pon. Duarbagori pen Moses Terang nangkelo birta, The Leading Side News. Itum arlo osomar mate team osomar atum ta doji pu abang nelitum expect pe alam abangke. Arlo osomar atum abang ta doji pu abang nelitum expect pe, amatsi nelitum sar aphan kachingkidun abang mane pinsomar atum aphansi chingkipidun chot mane prize aphuthak abangke. Lasi anke itum kove along nangklang along ke arlo osomar atum ta do pu alam abangke, arlo osomar atum abangke pinsomar atum abangke kachi-compare henlo dak to alam abangke. Lasonsi ke nelitum abangke ladak mane prize abangke nelitum ke expect ateng mane nelitum kepangdak ateng abang nelitum pipon ekre to mane lapusi mane nelitum piponlo, piponpo. Lasi kadokave ta ning oi nangne, kelongdunde akorte ingjir do-an sitame athe kachepate along ke never give up. Lake ington nangne, longdun longdun di sitame, lake isi methang aphan ta chematha nangji, methang a-health, methang a-fitness aphan lo kebe nanglitum chematha non. Lapen non chepate le non jutbok lapu kali, mo kevangji lang ephrang si ding lang. Mo ansose ning chepabi ponpe ra, ning chepathe pon ra ephrang kevangji lang sitame ansose nat ma kedo competition do-an sitame un-an pen chepate dun non, nanglitum kadokave aphan ta neli ahin pen hirjume nangpidunlo. Lasi non abang ke prize distribution angdeng le pangcheng panak, ilitum ani itum mafla tame, nang atum aphan ta message. Video nang tha de. Direct kijut lui. Lapen certificate abang ke nangtum participate atum an tame longponpo, labang ke. Sitame nong-e abang ke fee abang nangtum ingvai ponchotlo. Lasi fee anong-e, mane along abang ke chepalidun labang ke Dipjyoti Hengar, alangsi number 4 along an chepalidun, lasi alangliphan tame mafla pen, kepak pen, mafla, kepak pen lapen alang pu, itum kachinghon kiba singer asangho, alangliphan le papatir pon nang. Liang deng labang sa bari chalo. Alangliphan sitame mafla pen lapen itum kachinghon ladak local committee president alangliphan si atu photo. Alangli sitame nong election aphan si chunilo. Secretary, ladak secretary lo, itum sarlo, itum sarlo. Lapen ini angdeng labang ke Subham Thapa. Alang kemelo ini je tu sini lo. Itu secretary malo ladak. Ya, BJYM secretary alang kemelo do na. Lapen kita siang deng labang ke Arjun Chetri. Labang neli pen mas kolepo. Hello.